Mir wollte just eng prinzipiell Bemierkung maachen. Selbstverständlech ënnerstëtze mir och dat Gesetz. Mee et fält awer op, datt déi Konventioun, déi mer haut sollen hei approuvéieren, aus dem Joer 2001 ass a lo 2017 kritt d'Parlament se virgeluecht. Mir wollten dofir profitéieren, fir eng Positioun ze widderhuelen an ze ënnersträichen, déi d'ADR konsequent vertrëtt. Déi ass konform zu eiser Constitutioun, déi seet, all internationalen Accord muss dësem Parlament zur Ratifizéierung virgeluecht ginn. Et geet net duer, wéi am Jor 2004 oder am 2009 a verschidde Gesetzer oder Reglementer Dispositiounen anzeschreiwen. D'Konventioun hätt missen dem Parlament virgeluecht ginn. A mir wëlle just dat nach eng Kéier hei ënnersträichen, datt mer eis erwaarden, datt all internationalen Accord, an d'Verfassungsgeriicht huet dat jo interpretéiert an ausgeluecht, ënner egal wéi enger Form hei muss diskutéiert a ratifizéiert oder approuvéiert ginn. Mir haten de Fall och leschte Kéier nach am Beräich vun der Défense, wou mer och déi Diskussioun nach eng Kéier geféiert haten, wéi mer et solle maachen, wa confidentiel Aspekter oder geheim Aspekter a sou engem Traité stinn. Och do hu mer eis Regele ginn, awer ëmmer fir d'Verfassung ze respektéieren. Dat gesot, Här President, ginn ech och ganz gär den Accord vun der adr.